Mujer. ¿Estás cansada de que te pasen por encima? ¿De darlo todo y que no te valoren? ¿De ser la buena, la que entiende, la que espera, la que se calla, y aún así, no la eligen? Pues llegó la hora. De que te vuelvas una mujer fría, calculadora e inteligente. No para dejar de sentir, sino para dejar de aguantar lo que te está rompiendo. Porque si tú no aprendes a ponerte primero, el mundo va a seguir poniéndote de última. Y lo peor es que lo vas a permitir tú misma. Así que si tú estás lista para dejar de justificar lo que ya no se justifica, suscríbete al canal, prende la campanita, porque aquí hablamos sin filtros. Aquí no te endulzo el oído, aquí te despierto. Subo vídeo todas las semanas para ayudarte a volver a ti, con amor, pero también con fuego. Mujer, deja de justificar lo injustificable. Ya está bueno de andar poniendo excusas por él. Ya está bueno de decirte a ti misma que es que él es así porque tuvo una infancia difícil. Porque no sabe amar, porque está herido, porque tiene miedo, porque está confundido. No, reina. No más. Tú no eres su terapeuta, ni su mamá, ni su rehabilitación emocional. Y sí, puede que él tenga sus heridas, sus vacíos, su historia. Pero eso no justifica que te trate mal, que te ignore, que te sea infiel o que te haga sentir chiquita. Tú no viniste a esta vida a esperar que alguien te elija con migajas. No viniste a este mundo a convertirte en experta en aguantar. ¿Te ha pasado que sientes que te estás apagando por dentro, pero aún así lo sigues defendiendo ante todo el mundo? Lo justificas frente a tus amigas. Te inventas excusas para tu familia. Y hasta contigo misma discutes, intentando convencerte de que no es tan grave, de que puede cambiar, de que todo va a mejorar. Pero, ¿sabes qué? Eso también es una forma de abandono. No solo te está dejando él. Te estás dejando tú. Tú sabes que eso que estás viviendo no está bien. Tú lo sientes en el pecho, lo intuyes, lo lloras cuando nadie te ve. Y aún así, te sigues quedando. Porque crees que amar es aguantar, que el amor todo lo puede, que si das más, él lo va a ver. Pero no, mujer. El amor no se trata de sacrificio constante. El amor no duele así. Y si duele tanto, no es amor. Deja de justificar a un hombre que no mueve un dedo por ti. Deja de justificar sus ausencias, sus desplantes, sus gritos, sus olvidos y su frialdad. Porque cada vez que lo haces, tú misma le estás diciendo: trátame así, yo lo aguanto, punto. Y lo peor no es que él no cambie. Es que tú te estás volviendo una mujer que se adapta al dolor. Y ahí es donde perdemos el brillo. Ahí es donde empezamos a olvidarnos. Ahí es donde ya no nos reconocemos. Basta. Basta de justificar lo injustificable. Basta de defender a quien no te defiende. Basta de darle 1000 razones al corazón, cuando la realidad te está gritando que no es ahí. Deja de buscar excusas para seguir donde ya no te eligen. Y empieza a buscar el coraje para volver a ti. Mujer. ¿Cuántas veces te has quedado donde ya no te quieren? ¿Por miedo a estar sola? ¿Sabes cuántas veces has confundido amor con costumbre? ¿O cariño con rutina? ¿O compañía con apego? Y ahí estás. Tratando de convencerte de que no está tan mal. De que por lo menos no te pega. De que por lo menos no se ha ido. De que por lo menos llega a dormir a la casa. Pero, ¿y tú? ¿Hace cuánto tú no llegas a ti? ¿Hace cuánto no te sientes viva, deseada, mirada y cuidada? El miedo a la soledad nos ha hecho aceptar migajas como si fueran banquetes. Nos ha hecho normalizar relaciones frías, vacías y medio muertas. Nos ha hecho quedarnos con hombres que ya se fueron. Pero que siguen ahí, en cuerpo presente, alma ausente. ¿Y sabes qué es lo más triste? Que muchas veces tú sabes que ya no es ahí. Pero te aferras porque te da pánico soltar. Porque piensas que si sueltas, no va a llegar nadie más. Que si te vas a arrepentir. Que si te quedas sola, te vas a romper. Pero, mujer, escúchame bien. A veces la verdadera ruptura es seguir donde ya no hay nada. Ahí es donde te quiebras de verdad. Ahí es donde te apagas. Ahí es donde mueres en vida. Y no, no estás loca. Estás cansada. Cansada de fingir que estás bien. Cansada de rogar por amor. Cansada de ser la que da, la que espera, la que aguanta, la que todo lo entiende.
Y eso no es vida, mi amor. Eso es sobrevivir. Eso es tragar dolor todos los días. Solo para no dormir sola. ¿Sabes qué es más valiente que aguantar? Irte. Elegirte. Volver a ti. Estar sola no es vacío. Vacío es estar con alguien que te tiene cerca pero te trata como si no existieras. Vacío es dormir al lado de un tipo que ya no te toca, que ya no te escucha, que ya ni se acuerda de lo que sueñas. Y sí, al principio estar sola duele. Pero luego. Estar sola sana. Estar sola aclara. Estar sola te devuelve. No le tengas miedo a estar sola. Tenle miedo a quedarte donde ya te perdiste. Mujer. Deja de amar más de lo que te aman. Porque eso no es amor. Eso es abandono disfrazado de cariño. Eso es sacrificarte todos los días, por alguien que ni se da cuenta de lo que estás perdiendo por quedarte. ¿Tú sabes lo duro que es eso? Dar todo. Estar ahí. Sostener, perdonar, entender, justificar. Y que el otro siga igualito. Incapaz de verte. Incapaz de darte. Incapaz de moverse un centímetro por ti. Tú lo cuidas, lo apoyas, lo acompañas, lo levantas. Y él apenas si te mira, apenas si pregunta cómo estás, apenas si sabe lo que sueñas. Estás amando con el alma. A alguien que no te cuida ni el corazón. Y eso, mi amor, cansa. Te parte. Te vacía. Y no es que estés mal por amar. Lo que está mal es que tú te estés olvidando de ti. Para que él se sienta bien. Porque mientras tú piensas en cómo hacerlo feliz, él ni siquiera se está preguntando si tú lo eres. Amar no debería doler así. No debería sentirse como cargar con todo mientras el otro solo recibe. No debería hacerte sentir invisible, insuficiente o ignorada. Pero ahí estás. Esperando que un día te mire diferente. Que valore todo lo que haces. Que entienda todo lo que aguantas. Y, ¿sabes qué? Puede que ese día nunca llegue. Porque el que no valora desde el principio, no aprende cuando ya te partió. Deja de amar con desesperación. Deja de dar con la esperanza de que te vean. Deja de quedarte con un hombre que no te elige con acciones. Porque tú no estás para rogar cariño. Tú estás para ser mirada con respeto. Tú estás para ser amada con verdad. Tú estás para recibir lo mismo que das. Tú no naciste para mendigar amor. Naciste para ser amada sin tener que explicarle a nadie por qué lo mereces. Deja de amar tanto a quien no sabe qué hacer con tu amor. Y empieza a amarte tú, como nadie más lo ha hecho. Comenta, me dejo de joder, si esto te tocó directo al alma. Y si estás lista para dejar de amar con los ojos cerrados y empezar a elegirte con los ojos bien abiertos. Mándame un DM con, vuelvo a mí. Que yo te acompaño a volver a tu centro, a tu fuego y a tu poder. Mujer. Deja de bajar tus estándares para que él se quede. Porque cada vez que haces eso, te estás diciendo a ti misma que no vales tanto como lo que sueñas. Cada vez que te dices, bueno, no es perfecto, pero ahí va. Quizá un día cambie. Capaz, soy yo la que pide mucho. Estás traicionando lo que de verdad deseas. Estás diciéndole al universo. Dame menos, que yo me conformo. ¿Y sabes qué es lo más triste? Que al principio tú tenías claro lo que querías. Tú sabías lo que no ibas a permitir. Tú decías, a mí que no me vengan con juegos, yo quiero un hombre de verdad. Pero te enamoraste. Te ilusionaste. Y sin darte cuenta, empezaste a negociar contigo misma. Lo perdonaste cuando te gritó. Te hiciste la loca cuando no te escribió en todo el día. Bajaste la voz para no incomodarlo. Te volviste menos tú, para no perderlo a él. Y así, poco a poco, fuiste soltando tu lista. Tus sueños. Tus límites. Y tu dignidad. Y lo peor es que ni siquiera estás feliz. Estás mendigando estabilidad con el alma hecha trizas. Estás suplicando cariño en forma de buenos días a medias. Estás pidiéndote a ti misma que aguantes un poco más. Para ver si un día él se convierte en el hombre que tú necesitas. Pero no, mi amor. Él no va a subir a tu nivel. Porque tú bajaste al de él. El problema no es que pidas mucho. Es que estás con alguien que da muy poco.
Tú no estás loca por querer compromiso, atención, cuidado, cariño, verdad. Tú no estás exagerando por querer a alguien que te respete y te sume. Tú no estás pidiendo demasiado. Estás pidiendo lo justo. Y te lo mereces completo. Pero, claro. Como bajaste la vara, ahora cualquier gesto mediocre te parece amor. Ahora cualquier te extraño, después de ignorarte 3 días, te hace suspirar. Ahora cualquier caricia a medias, te hace creer que todavía hay esperanza. Pero, mujer. No confundas limosna emocional con amor real. No confundas, me necesita, con, me valora. No confundas, se quedó, con, me elige. Si tienes que achicarte para que él se quede, entonces ese lugar nunca fue para ti. Mujer. Él no va a cambiar porque tú lo ames más. No importa cuánto le des. No importa cuántas veces lo perdones. No importa que estés ahí, aguantando, cuidando, esperando, creyendo. Si él no quiere cambiar, no lo va a hacer. Tú puedes desvivirte. Puedes quedarte sin energía, sin lágrimas y sin dignidad. Y él igual puede seguir siendo el mismo tipo egoísta, inmaduro o ausente de siempre. ¿Por qué? Porque el amor no transforma a quien no quiere ser transformado. Tú puedes ser la mujer más entregada del mundo. Pero si él está cómodo en su mediocridad emocional, él no va a moverse 1 milímetro. ¿Y sabes qué es lo más duro? Que mientras tú te estás rompiendo por hacer que funcione, él está tranquilo, porque sabe que tú no te vas. Porque sabe que te tiene. Que te puede fallar y tú vas a quedarte. Que puede hacer lo mínimo, y tú vas a celebrarlo como si fuera oro. Y no, no es que él no sepa amar. Es que no siente que te va a perder. Y cuando alguien no teme perderte, tampoco se esfuerza por tenerte. Tú te estás matando emocionalmente. Por alguien que ni siquiera se está preguntando si tú estás bien. Te estás vaciando en nombre del amor. Cuando el verdadero amor jamás debería costarte la paz. Y por más que lo intentes. Por más que te adaptes, que te calles, que hagas malabares para no incomodarlo. Él no va a cambiar. No por ti. No por tu amor. No por todo lo que diste. Porque el amor que no viene acompañado de conciencia y decisión, no sirve. Y sí, duele. Duele ver que lo diste todo y no bastó. Duele ver que hiciste hasta lo imposible, y él siguió igual. Pero, ¿sabes qué duele más? Seguir ahí sabiendo que tú ya no eres la misma. Que ya no sonríes igual. Que ya no duermes igual. Que ya no vives igual. Tú no estás aquí para enseñarle a nadie cómo tratarte. Tú estás aquí para rodearte de gente que ya lo sabe. Él no va a cambiar por todo lo que tú haces. Pero tú sí puedes cambiar por todo lo que ya no vas a permitir. Mujer. Ya lo sabes todo. Sabes que has amado más de lo que te han amado. Que has callado lo que duele. Que has bajado tus estándares para no perderlo. Que has justificado lo injustificable. Y que te has roto creyendo que él iba a cambiar. Pero ahora mírate. Aquí estás, escuchando esto. Sintiéndolo en el pecho. Vibrando en el alma. Eso ya es señal de que estás despertando. De que estás mamada de fingir que estás bien. De que ya no te quieres seguir apagando por nadie. Y te lo digo con el corazón en la mano. No naciste para mendigar amor. No naciste para adaptarte al dolor. No naciste para conformarte con lo que te rompe. Tú naciste para elegirte. Para ponerte primero. Para volver a ti. Y no, no va a ser fácil. Sí. Va a doler. Pero te juro que dolerte para volver a ti es mucho más digno que quedarte en lo que te está matando. Este es el momento. Este es el punto de quiebre. Ya no más excusas. Ya no más esperar a que él cambie. Ya no más amor a costa de ti. Hoy es el día en que tú decides volver a ti. Que se vaya lo que se tenga que ir. Pero que no se te vuelva a ir la mujer que eras antes de romperte. Comenta, ya volví a mí, si este vídeo te tocó donde más dolía. Compártelo con esa amiga que también se está olvidando de sí por un tipo que no vale la pena. Y si tú estás lista para dejar de sobrevivir emocionalmente, mándame un DM con, vuelvo a mí. Y únete a mi workshop. Esto no es un curso cualquiera. Esto es el camino de regreso a tu fuego, a tu voz y a tu esencia.
Y suscríbete al canal si todavía no lo hiciste. Porque aquí no se habla bonito. Aquí se habla real. Y aquí se vuelve a nacer.